IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nangikurit iti pakasaritaan para iti pagilian iti world number 88 nga alas Pilipinas kontra iti high rank number 21 nga Egypt. Iti kaunaan a Pangabak iti FIVV Volleyball Men's World Championship. Iti score 29-27, 23-25, 25-21, 25-21. Iti layang rabi ana angay jay Mall of Asia Arena, Pasay City. Daytoyen iti naisang sayan a Pangabak ti Pilipinas ti may kadwa a kababaan iti world rank iti 32 nasyon iti kompetisyon ken umuna daytoy kalpasan iti 64 iti history iti International Volleyball Federation. Bimida iti Pangabak ni Brian Bagunas ngay mi-score iti 25 points, bayat at 21 points ken ni Leo Ordiales, ken 13 points met ken Mark Espejo. Gapo iti Pangabak nakastreken ti alas Pilipinas iti round of 16 amang rugi inton bigat aldaw iti Huwebes kontra iti Iran oras iti alas 5:30 iti Malem. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.